Sari kam jotono ang haino hai norokno ani channel lamso ko taibesa ang tini kaisa district code of Faizak district ni code dimunga ka karkadoma code Delhiwa tini phaimani karonong kha chini client kaisa Faizak chini office bo bini bosai bono kono khorsoni rang rok yang tongmani bagai jeng bin big ni bagai jeng case file ma keka code jeng as per section 125 code of criminal procedure abote jeng kaisa petition file keka code abo petition abo section sejak tongo je borok bini bihik no bo khorchori yang tong khangke je bini umur kaya besano bo besai bufa kuno khorcho riyang tong khangke tai bini umur kanai besa nogo tongo haifano bo kuno azimeya because bo handicap ni bagai tai kum circumstance ni bagai bo unke bini bufa a borok no rang mariwo tai ke sangke je borok bini ma babu sungno khorsorok rang riyang tong khangke bin ma babu sumu photo thangai file khai mano jeng 125 section o file khai kangke o case notice thangpai mani pore 60 days in bisingono case complete ma khayo a case choleti no judge bo order khai mano kisa interim relief rinani bagai interim relief ongkha je case choleti fano bini basa bini bihik tai bini ma babu sono kisa rang rinan bagai je case paya sak je court ni last jera decide ong yasa a borok interim relief bini ma babu sono tai bini bihik tai bini besar no rima tongnai order ripaima pore fano a borok court ni order notei palon khayang kangke judge bono order khaimano bono arrest khai jail bisingo tonani bagai ang tini je sana naimani 125 CRPC ni teino je ani channel lo nai tongnai rongno narok nai ni tongdi ang narok no legal updates ri tongano continuously hambai